Wiki yatha tinalonjezana kuti tidzakhala tikutambasula mawu amene Umama binti al-Harith adayankhula kwa mwana wake Ummu Ayas binti Aufi ibn Muslim al-Shaybani. Chifukwa mmenemo mudali mfundo zokwanira 10 zimene mkazi wapa banja akuyenera kuti azitsatire, ndipo akazisunga zimenezi ndithudi Allah subhanahu wa ta'ala amamuthandiza kuti akhale pa banjapo mwaubwino, komanso kuti apezemo mbanjamo malipiro ochuluka. Ndiye tiyeni tuone langizo loyamba limene Umama adapereka kwa mwana wake ponena kuti ukakhale naye mwamunayo mwa bilqanaa, as-suhbatu bilqanaa fa inna fil qanaa rahatul qalbi. Ukakhale naye mwamunayo moonetsa kukhutitsidwa. Ndiye Umama poyankhula mawu awa adayankhula podziwa kuti chuma cha mumtima ndiye ndi kukhutitsidwa. Aliyense amene amakhala wokhutitsidwa ni munthu amene ali wolemera, ndipo taqwa gawo lina mkati mwake ndi ar-ridha bil qalil, kukhutitsidwa ndi zinthu zimene zili zochepa. Imeneyo ndi njira imodzi mu njira zimene Allah subhanahu wa ta'ala wazikhazikitsa pa taqwa. Ngati munthu ali mmodzi mwa okhutitsidwa ndi zochepa zimene iyeyo ali nazo kapena zimene wapatsidwa, munthu ameneyo ndiye kuti akuyenda mu njira ya taqwa. Ndiye muona kuti pamenepa pali mawu amene tsopano mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam akufotokozapo kuti gulu lambiri la anthu akumoto ndi akazi. Gulu lambiri la anthu akumoto ndi akazi. Izi tikuzipeza mu hadithi ya Imran ibn Husayn, yemwe akufotokoza kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam adayankhula kuti ittala'tu fin nari, ndidayang'ana kumoto, fara'aitu akthara ahliha an-nisa, ndipo ndidaona kumeneko kuti ambiri mwa iwo adali akazi. Pamene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adayenda mu ulendo wake wa al-Sira wal Mi'raj, adakhalanso ndi mwayi woyang'ana ku janna, komanso adakhala ndi mwayi woyang'ana ku jahannam. Ndiye pamene adaona ku jahannam adaonako kuti ambiri mwa anthu amene ali ku jahannam adali akazi, ndipo adapezanso kuti anthu amene ali ochuluka ku janna ndi al-fuqara, anthu osauka, minal mu'minin, kuchokera mu gulu la anthu okhulupirira. Akazi ochuluka akalowa kumoto pa zifukwa zingapo zimene mtumiki sallallahu alayhi wasallam adazifotokoza, ndipo chimodzi mwa zifukwazi ndi kusakhutitsidwa kumene akazi ali nako. Chimodzi mwa zinthu zimene zikuwapangitsa akaziwa kukhala ambiri mwa anthu akumoto ndi kusakhutitsidwa komwe iwo amakhala nako. Akuyankhula mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam kudzera mu hadithi ya Ibn Abbas kuti uritu nnara, ndidaonetsedwa ine moto, fa idha aktharu ahliha an-nisa'u yakfurn, ndipo nditaona kumotoko ambiri mwa anthu akumoto adali akazi amene ali osayamika. Qil, ndiye zidayankhulidwa, ayakfurna billah, kodi akazi amenewa ndi osakhutitsidwa mwa Allah subhanahu wa ta'ala?
qal mtumiki adati yakfurna al-ashir iwowa sakhutitsidwa pa zimene al-ashira mwamuna wawo amawachitira wa yakfurna al-ihsan ndipo amakaniranso mu zabwino kapena kuti sakhutitsidwa mu zabwino zimene mwamunayo amawachitira nthawi ndi nthawi. Ndiye mtumiki akunena kuti law ahsanta ila ihdahunna ad-dahr zitati iweyo mwamuna ukhale bwino ndi mmodzi mwa iwo akaziwo kwa nthawi yayitali kandi miyezi kandi chaka kandi zaka thumma ra'at minka shay'an ndiye mkazi uja pambuyo pake pakukhala naye kwa nthawi yayitali nkuona mwa iweyo chimene sichidamusangalatse qalat amayankhula ma ra'aytu minka khairan qattu sindidaonepo kuchokera mwa iwe ubwino wina uliwonse. Mkazi kukhala naye zaka iwe mwamuna tsiku lina lake kungochita chimene iwo mayiwo amachifunitsitsa ndiye iweyo sunachichite kapena iweyo kusachita chimene mayiwo amachifunitsitsa moyo iweyo ndikusapangira amayankhula mawu ambiri kunena kuti inu ndi munthu osandikonda ine basi ine mwakuti simudandipangirepo zabwino chiyambireni kuiwala kuti ubwino woyamba umene mwamuna anachita pa iwo ndikuakwatira chifukwa mwamuna kungokukwatirani inuyo umene ndi ubwino woyamba koma akazi chifukwa cha kusayamika kwawo zimapezeka kuti akuyankhula mawu osonyeza kusakhutitsidwa kumene mwamuna wawachitira mbuyomu. Ndiye mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam kudzera mwa Abdullah ibn Amri ibn al-As akufotokoza za mkazi amene kuti akadzabweranso pa bwalo la milandu la Allah subhanahu wa ta'ala pambuyo podzutsidwa kuchokera m'manda mwake la yanzuru Allahu ila imra'atin la tashkuru li zawjiha Allah subhanahu wa ta'ala pa tsiku la chiweruzo sadzamuyang'ana mkazi yemwe la tashkuru li zawjiha sama muthokoza mamuna wake pa zimene amamuchitira wa hiya la tastaghni anhu pamene so mkaziyu akumadalira mwa mamuna payekha sangaimeka fa mkazi ola azikhala payekha sizingatheke umoyo wake wonse ndikumangoti ine basi ndi independent woman zosatheka chifukwa umama muone pointi jana za yankula ija anayankhula kunena kuti chani anayankhula kunena kuti walakinna ar-rijala khuliqu lin-nisa'i nditudi amuna adalengedwa pa chifukwa cha akazi kama hunna khuliqna lir-rijal ngati mmeneso akazi adalengedwera kwa amuna. Ndiye mkazi kungobwera pa dunia panopa asamathe mawu kumanena kuti ineyo sindimafuna amuna akuti ine wa independent olokale wa independent we mkazi tsiku lina lake udzafunabe mwamuna basi ufune usafune. Ndiye mkazi amene yuyu yemwe sakumuthokoza mwamuna wakeyu Allah subhanahu wa ta'ala pa tsiku la chiweruzo sadzamuyang'ana kusonyeza kuti ni mmodzi mwa awo amene Allah sadzawayang'ana pa tsiku la chiweruzo. Ndiye iwe kukhala mugula osayang'anidwa ndi Allah ubwino palibe ndizotsatira zake ni moto basi. So mtumiki akutsindika pamenepa kuti mkazi ngati sakuthokoza pa zimene mwamuna akumuchitira asadzembekezere kuti Allah subhanahu wa ta'ala azamukonda pa tsiku la chiweruzo. Mkazi kukhutitsidwa pa zomwe mwamuna akumuchitira ndi gawo la ubwino umene umasunga banja. Ngati maanja lero lino akumafika zaka 40 50 sikuti mmenemo mavuto mulibe yani mavuto amakhalamo koma kukhutitsidwa kumene mkazi amakhutitsidwa ndi kumene kumampangitsanso mwamunayo kuti azimukondabe mkaziyo chifukwa mwamuna kuyesetsa kumene iye uja amayesetsa
ndikupezeka kunena kuti tsiku limene lolo walephera kupeza zimene iye amayesera kuti azipezezo, ndikubwerera ku nyumba opanda jumbo, mkazi ndikunena kuti amuna anga musadandaule, zimachitika, umeneyo ndi umoyo wa pa dziko lapansi. Ndikhulupirira kuti mwamuna ameneyu tsiku lake ngakhale wakumana ndi zokhoma limakhala labwino kwambiri pa zimene mkaziyo wayankhula. Koma mwamuna amene angabwere ku nyumba ndi zochepa, mkazi ndikulandira ndi chisonyezonso chosakhutitsidwa, mwamuna ameneyu ngakhale wabwera ndi zochepazo amaona ngati kuti tsiku limene lolo wavutika kwambiri pachifukwa cha kusayamika kumene mkazi wachita. Ndiye mkazi wokhulupirira akuyenera kuti asampatse mwamuna zipsinjo ngati zimenezi, kumayankhula mawu amene amambwezeretsa mwamuna mbuyo. Zimatheka ndithu mwamuna kuyesetsa kugwira ntchito imene amagwirayo kapena bizinesi imene amapangayo yomwe ili yabwinobwino, mkati mwake mulibe zinthu za haramu, amakugulirani inu mayi zinthu zimene amakwanitsazo, inu zimenezo yamikani. Ndipo kuyamika kwabwino ndi kumene mkazi samamuyelekeza mwamuna akeyo kapena zimene zili nyumba mwakemo ndi aneba kapena ndi anthu ena, kumayankhula kuti anzanutu aja amatere, timaona amapangira zakuti akazi awo. Chimenecho ndi chisonyezo cha kusakhutitsidwa kumene akazi ambiri akuchita mu nthawi ino, chifukwa mwamuna awo yakuyesetsa koma iwo zimenezo sakuziona kuti zikukwanira mpaka ana atapanga ngati imene apangira auje aja. Ndiye akakhala amuna ena okwiya amanena kuti bwanji osakakwatiwa ndi amenewo, mupite kwa amenewo muzikatani muzikapeza zimene mukufunazo. Koma amuna ambiri ndithu amangopirira pofuna kuti Allah subhanahu wa ta'ala adziwapatsabe malipiro amene iwo amatani amapeza. Ndiye mwamuna amakhala wokondwera pamene akuyamikiridwa ngakhale atati sakubwera ndi zambiri pa nyumba. Mwamuna amakhala wokondwera ndi mkazi yemwe akuyamika ngakhale mwamuna ayabwere ndi zochepa. Mwachitsanzo amuna anu abwera ndi mbatata, inu ndikuwanyadira kunena kuti komatu apa ndemwe ayithatu apa mbatata atweti sitikunena za buledi. Mwamuna amene ndikukhulupirira kuti akayesetsa mawa kuti apeze mwina ndalama yochulukirapo agule buledi, chifukwa akudziwa kunena kuti mkazi wake ndi otani, ndi othokoza, ndi oyamika. Koma mwamuna wanu akubwera ndi mbatata, ndiye inu nkumayankhula kuti koma ndezitimeratu mbatatazi, inu mbatata zinamba zamerapo munthu kungomva zoti ndi nthawi ya mbatata basi ndiye tizingokhalira mbatata, ndi nthawi ya maungu ndiye basi deile maungu. Kuyankhula kumeneko inde inu mmakutenga ngati kuti mukuseleula, koma ni mawu amene mwamuna mu mtima mwake amampweteka. Ndiye zimapezeka kuti amuna ambiri akubwerera mbuyo chifukwa cha kusayamika kumene akazi awo amachita nthawi ndi nthawi. Abu Dharri akufotokoza kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adamufunsa iyeyo Abu Dharri kuti ya Aba Dharri, eyi Abu Dharri, taqulu kathratul mali alghina, kodi umayankhula kuti kuchuluka kwa ndalama ndiye ndikulemera? Mumve pointi yabwino kwa basi. Pointi imene yakanakhala kuti akazi ambiri amayigwiritsa akanazindikira kuti iwo ndolemera ngakhale alibe zinthu zolozeka, ngakhale alibe galimoto, ngakhale alibe njinga ya moto, ngakhale alibe plazima nyumba mwawo. Akanakhala kuti hadithi imeneyi akazi ambiri akuidziwa, akanazindikira kuti iwo ndotani, ndi olemera limodzi ndi mwamuna wawoyo. Qultu, ndiye Abu Dharri poyankha ananena kuti naam, ineyo mukuganiza kwanga ndimaona kuti kukhala ndi chuma ndi chisonyezo chotani cha kulemera. Ndiye kala mtumiki anati watakulu qillatul mali alfaqri, ndiye umayankhulanso kuti kuchepekeredwa kwa ndalama ndiye ndikusauka? Qultu, Abu Dharri anayankha kuti naam, inde ndimayankhula zimenezo. Qala, ndiye Abu Dharri akunena kuti qala dhalika thalathan, mtumiki anayankhula mawu amene wakundifunsa zimenezi zikokwanira kangati? Katatu.
thumma qal, pambuyo pake adati, alghina, kulemera iwe Abu Dharri uzindikire kuti fil qalbi wal faqri fil qalbi. Kulemera ndi muntima, komanso kusauka ndi muntima. Chimene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam akufuna kuduza pamene pandichana akupitiriza, man kana alghina fi qalbihi, aliyense amene muntima mwake muli kulemera, la yadhurruhu ma laqiya min ad-dunya, iyeyu sadzavulazidwa ndi zomwe angakumane nazo pa dziko lapansi. Sangagwedere poona zimene manja ena ali nazo. Mkazi amene yuyu amene muntima mwake muli kulemera sangagwedere zimene akuziona kunja kwa nyumba yake, zomwe amuna ake sakutani sakumupangira. Sangagwedezeke ndi kuchepa kwa zovala zimene yali nako poyerekeza ndi akazi ena amene ali ndi zovala masutikesi. Tinanena mbuyo mukuti akazi ambiri ali ndi zovala masutikesi zimene savala. Chimene amangofuna adzingokhala ndi feeling kapena kuti adzingomva muntimamo kuti ali ndi zovala zochuluka, koma zovala zo samatani samavala. Pamene wina ali ndi zovala zitatu zimene amazivala ndipo amampembedzera nazo ndani Allah subhanahu wa ta'ala. Awa ndi zovala zambirimbiri koma sakumpembedza nazo nda Allah. Pamene paulemera nduti olemera ndu amene ndi zovala zochepa koma akumutamanda Allah subhanahu wa chifukwa kukhutitsidwa ndi zimene Allah watani wampatsa. Ndipo Allah wampatsa mtima anotsopano woti adzimuyamika Allah. Pamene uyu ali ndi zambiri ndi akuona ngati kuti mmene ali ndi zambiri munthu wabwino kwambiri pamaso pa Allah, ndiye wamuyiwalanso Allah. Ndiye akazi ambiri amafuna kuti adziyerekeza banja lawo ndi banja la anthu ena, ndikumaliona ngati banja lawolo ndilosauka poyerekeza ndi la ena limene likutani likusangalala. Mwina likudya masoseji, likudya nkhuku deire, kumapezeka zoti kukununkhira maspice kumeneko. Ife muntima mundu kumapezeka zoti tikufinyika, ndikumanena kuti koma ife Allah sana tikonde. Ayi, kulemera sikumeneko. Kulemera ndi pamene munthu muntima mwakemu asakudandaula, asakuvulazidwa ndi zapadziko lapansi. Kumeneko ndi kulemera. Pamene mwamuna wanu wabwera ndi zinthu nyumba, inu yamikani. Muyamike chifukwa chani? Chifukwa alipo ena amene mwamuna wawo sana bwere ndi kalikonse nyumba koma akutani akusangalalabe. Ndiye inu mukudandaula mbatata, mkumanena kuti koma ndiye mbatata zimukuonjeza zitimera, maungu wa mukuonjeza atimera, komatu ndiye tutupikana tumankhalira chinangwa deire. Mukuyankhula ziti zimenezo. Pamene ena ake tiye amene wakumamwa mwina kamodzi pa wiki akumankhalira phala lachani langayiwa. Mwina aso osamwaso tiyi kumene kungodalira kuti masana tidya chani nsima, mama kukacha kungomwa madzi basi. Koma amene akumuyamika Allah subhanahu wa ta'ala ndipo ali mugulu anthu amene akusangalalanso. Chifukwa chani? Muntima mwawomu avomereza kuti izi ndi zimene Allah watani watipatsa tsiku la lero. Waman kana alfaqru fi qalbihi, tsopano uyu amene muntima mwake muli kusauka, fala yughnihi ma akthara lahu fi dunya, sizingamulemeretse zimene angazipeze pa dziko lapansi. Ndifake mudzaone ngakhale munthu amene Allah subhanahu wa ta'ala wampatsa chuma, koma iyeyo ngati muntima mwakemo muli kusauka sakhutitsidwabe basi, sakhutitsidwabe, amangofuna azingotani azingoonjezera. Ndiye iyi kubwereranso pointi yathu ya tsiku la Eid. Mkazi amene ali ndi zovala zakale, muzovala zake zakalezo muli chovala choti akavala abisa umaliseche. Tsiku la Eid sangamvutitse mamuna wake kuti akagule chovala cha nywana, chifukwa iyeyo payekha kudzionabe kuti ndiolemera. Eti wawerenga kuti Ummu Atiya radhiyallahu anha adamufunsa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam kuti ena mwa ife alibe zovala apange bwanji mu tsiku la Eid. Mtumiki poyankha ananena kuti chani akabwereke chovala cha nzawo
tumikisada nene kuti akauze amuna ake kuti akamugulire chovala cha nyuwani. Chifaidi ndiyo pambana kwa basi, ndi akuyeneka kuvala zovala zabwino. Koma aphunzira kunena kuti mkazi ngati alibedi chovala akabwereke kwa ndani? Kwa nzake amene ali ndi chovala choti abisa nacho cha umaliseche. Koma mudzaona akazi amene mitima mwawo muli kusauka akuavutitsa amuna awo, ngakhale iwo akazi ali ndi zovala akuavutitsa abe amuna awo kuti mukandigulire cha zovala za nyuwani. Akazi amene mitima mwawo muli umphawi amangomuvutitsa mamuna awo nthawi ndi nthawi kuti chani? Kandigulireni zovala. Amuna anga mukakango ndigulira chimenecho, muona zimene simunaone. Ndiye amuna awo basi chifukwa cha mawu amenewo amakagula. Pakhale miyezi 2-3 pabweraso lebo ina ya nyuwani, amayi ayankhulaso, komatu mkanjojo munandigulira ucho maja nende wabwino, koma pabweraso lebo ina yache kapena pabweraso ina yache yabwino imene ndiye kuchokera kuti ikuchokera kuti ku Beirut. Takango ndigulirani kono umene apapa ndiyamika limene ndibodza. Kaza amene akuyankhula zimenezo ndi chisonyezo choti ndi osayamika. Chifukwa akuyankhula koma kusutikesi kwake kwadzaza, mu wardrobe mwake mwadzaza, koma kungofunabe kumango tani? Kumango umene ndi umphawi. Chifukwa chake Allah subhanahu wa ta'ala wachotsa kukhutitsidwa mwa munthu amene. Ndiye ola akhale ndi zinthu akhale ndi zinthu zabwino zotani sangatanibe sangayamike. Pamene mtumiki akunena kuti ngakhale iyeyu atapeza zambiri fi dunya fala yughnihi, sizingamulemeretse iyeyo amene azingofunabe kumango tani? Kumango onjezera. Tsiku limene kudya nkhwani wotendera sangaone ngati kuti wadya, aona ngati kuti tsiku limene wazunzika kwa basi ndipo wanyozeka ndimo ino zona munanga basi lero likundidyetsa ine nkhwani wotendera, kundidyetsa mtoliro basi lipo ndiyambe kufufuza. Ndiye amuna ano amagona, inunso magona, ndikudzuka cha mma 12 ndikutenga foni yawo ndikuyamba kuona zinthu mmene amuna ano ali mtulo, inu kuyamba kumasoyeretsa foni ya amuna ano akuti chifukwa chani tadya mtoliro lero. Zimenezo ndithu akazi ambiri akupanga. Zonsezo zikubwera chifukwa chani? Chifukwa cha kusakhutitsidwa kumene iwowa ali nako. Ndiye azindikire kuti munthu amene ali wosauka mu mtimamu amakhala akuwononga mzimu wake ndi kusakhutitsidwa kwakeko. Gride yomwe ali nayoyo ndi imene amawononga nayo mzimu wake. Chifukwa samakhalabe munthu wokhutitsidwa ndi chilichonse chimene mwamunayo angatani angamachite basi. Ndiye umama akumulangiza mwana wake wamkazi kuti mwana wanga usakaononge mzimu wako chifukwa cha kutani? Chifukwa cha kusakhutitsidwa kwako pa zimene mwamuna wako akukuchitira. Chifukwa mzimu umene uli wosayamika ndi mzimu umene uli ndi nthenda yayikulu kwambiri. Sungakhutitsidwe ndi chilichonse chimene wachitiridwa. Aisha radhiyallahu anha atafunsidwa ndi Urwa ibn Zubair kunena kuti kodi munthawi ya mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam munkakhala bwanji? Ndi Aisha anamuzazonera kuti ewe mwana wa mchemwali wanga iwe, timatha miyezi 2 makomo athu onse 9, akutanthauza kuti makomo a akazi anzake simumayaka moto miyezi 2 moto sakukolezedwa. Ndiye Urwa anadaba kuti ya khala inu anti yanga, ndiye munkadya chani tsopano apa mukunena kuti moto simumakoleza? Aisha radhiyallahu anha poyankha adanena kuti chani? At-tamru wal ma'u, tende ndi madzi. Timangotenga tende amene tampezayo kutafuna ndikutunga madzi muchiwiya ndikumwa, alhamdulillah tsiku latani lapita. Ndiye kuti pamene poto tende kudya mamawa, masana ndi madzulo, osati kungodya masana okha yayo. Mpaka anapali hadithi yomwe kwa Aisha radhiyallahu anha kuna abwera mayi wina ndi ana ake awiri, ndipo ana amenewa anayamba kulira njala kwalilira mayi yawo. Ndi Aisha radhiyallahu anha adalowa nyumba,
ndikuyang'ana nyumbamo adangopezamo tende mutatu. Adatenga tende ameneyo ndikumpatsa mayiyo. Mayi anatenga tende wina kumpatsa mwana wake wina, ndikutenga tende winayo ndikumpatsa mwana wake wina. Ana awo anafulumira kudya tende. Mayi asanatenge tende wake ndikuyika mkamwa, ana anambaso kutani kulirira. Mayi ananyema tende uja pakati, ndikumpatsa mwana wake wina ndikumpatsa mwana wake, iye osatani osadya. Mpaka mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adayankhula kunena kuti mwamuna amene angamutenge mkaziyu ndikumpatsa chitetezo, ndikumpatsa chisamaliro, ndikumulelera ana akewa, akalowa kuti kujanna. Ndiye inu mukudandaula mbatata, mukudandaula chinangwa, mukudandaula nsima ya soya pieces, mukudandaula nsima ya matemba, pamene mayi akungodya tende mmodzi ndi ana ake basi, tsiku latani lapita. Tikamati akazi ambiri achisilamu akuwapatsa zipsinjo amuna awo zimene zili zosayenera, ngani yake ndi imene. Chisilamu sizikutanthauza kuti inuyo mukalowa mbanja ndiye kuti daily muzikadya. Chimenecho si chisilamu. Kukhala inuyo mbanja masiku ena muvomereze kuti mukagona nayo njala. Ndipo zimene zonso mwaphunzitse ana anu kuti azindikire zonena kuti moyo wa pa dziko lapansi sindiye kuti masiku onse 360 tikabwera kwa azungu ku 365 onse ndiye kuti muzidya kuyambira 1 Muharram mpaka nakufikira pa 30 Dhulhijja inu muzidya. Ayi, pazipezeka masiku ena pamene pokugona nayo njala, amene ndiye ndiokhulupirira. Inu kungokanira izizi kunena kuti ayi ndifuna ndizingodyabe throughout the year. Chikhulupiriro chanu muchifunse chikhulupiriro chanu. Fa maswahaba achimuna ndi achikazi amagona ndi njala mpaka ana mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam njala amagona nayo. Yemwe adali direct access kwa Allah kupanga dua Allah ndikumuyankha, koma amagona ndi njala. Pala hadithi yomwe tsiku lina Umar komanso Abu Bakari adatuluka chifukwa choti nyumba zawo munalibe chakudya. Ndi za obvious pamene pakuti azikazi awonso sana adya. Ndi anatuluka ndikukumana pena pake. Basi Umar kufika pamene paja, Abu Bakari so ndikufika, bwanji nthawi zino mukutuluka nyumba amwene njala. Ate inenso njala yomwe yanditulutsa nyumba mwanga. Kenako akuona mtumiki akubwera. Ndiye mtumiki akwafusa, inu bwanji mukupezeka pano nthawi zino ya Rasulullah, aljuu, njala. Na Yesu mtumiki ndikunena kuti njala yomweyonso ndimene yanditulutsa ine kuteka pa ndikusakasaka chani chakudya. Mtumiki wa Allah amene Allah wamulonjeza chani janna. Ndiye mukufuna janna muzingokhuta daily. Inu mukufuna janna daily, mimba izingoti daily. Inu mukufuna janna mukufuna muzigona pofewa. Inu mukufuna janna mukufuna umoyo wanu ukhale ofewa basi. Munthu avomereze kuti nthawi ina umoyo uzikhala olimba, nthawi ina umoyo uzikhala ofewa. Amene ndiye ndikukhulupirira. So mkazi wa Chisilamu kungovomereza izizi, ameneyo ndikukhulupirira kuti mwamuna wake akhala naye wokondwerera. Mwamuna wake adzinyadira kuti ineyo Allah wandipatsa mkazi ndithu wabwino. Famuna atu kunja akutu akulira atu. Kuti azimayi watu akumangobisala mahijabu msamango waona chonchi. Akumaoneka ngati nda imani chifukwa choti avala hijabu. Koma mkango akwatira ndiye mmakhala ngati mwadzibalira mavuto. Ndiye mkazi amene ali wokhulupirira azindikire kuti kukhutitsidwa ndiye ndi mumtima. Mtima ukakhala wokhutitsidwa umenewo ndi mtima wolemera. Koma mtima ukakhala wosakhutitsidwa munthu amene ndi wosalemera, ngakhale mutampatsa zochuluka cha mtundu wanji. Ngati chuma chili m'manja mwako osati mu mtima mwako, kapena kuti ngati ndalama zili m'manja mwako osati mu mtima mwako, ndalama zimenezo sizingakuononge ngakhale m'manja zilimo zambiri. Koma ngati ndalama zili mu mtima mwako osati m'manja mwako, ndalama zimenezo zikhoza kukuononga ngakhale m'manja mwako mulibe mokalikonse. Mawu amenewo ndachininga koma ndi mawu amphamvu kwambiri.
kuti ngati munthu mumtima mwakemo sadayikemo kukonda chuma, sadayikemo kukonda ndalama, munthu ameneyu olo m'manja mwake muli ndalama, munthu amene sangaonongeke. Koma munthu amene ndalama ili mumtima mwake osati m'manja mwake, ndiye m'manjamo ngati mulibemo ndalama, munthu amene amaonongeka chifukwa nthawi zonse amamva kuwawa, ndipo amayenda njira zachabe pofuna kuti akhalebe ndi ndalama. That's why muzaona kuti mkazi wosakhutitsidwa amamukankhira mwamuna wake ku zinthu za haramu, ndi cholinga choti azipezabe chani zimene amafuna mmoyo wake. Mudzapeza kuti ngati dziko lapansi amuna ambiri akuba ndifo cha akazi awo, kapena mayi awo ngati ali ana, kapena azichemwe ali awo ngati ali mabrothers. Ngati anthu amene ali amuna akuba ndi chifukwa cha azikazi, akanati mwamuna mkazi wake ndi wokhutitsidwa, sindikukhulupirira kuti akanakhalanso ndi maganizo oti aziba ndalama za ku office, kumaonjezera pa manambala pa maprojekti, kumazembetsa ndalama zothandizira anthu, kumakathyola nyumba za anthu, kumapita kwa asing'anga kuti alemere mwachangu. Zonsezo akuchita chifukwa cha pressure imene amayilandira kuchokera kwa azikazi yawo. Mapressure amene amuna akulandira kuchokera makomo mwawo, akazi awo madimandi ochuluka kwambiri. Ndiye mudzaona kuti salary imene mwamuna akulandira ndiyo chepa poyerekeza ndi zimene akazi awo kunyumba akufuna. Salary mwamuna akulandira 50,000, inu mukufuna chovala cha 100,000. Pamenepo pali nzeru pamene. Sizingatheke, inu mufuna kuvala zovala zodula pamene ndalama zimene amuna anu akulandira ndizochepa. Ndalama zomweza akulipirire rent, apangire mabili, agulire chakudya, inunso muvale mkanjo odula pamene. Mukuona kuti mwamuna apanga bwa ndifaka akubaka. Ndifaka akumaba. Koma akanakhala kuti akazi ndi okhutitsidwa pa zimene amuna awo akumapatsa, ndithudi kuba kutatani kutatha, kuba kutachepa. Izi tikuzipezanso mu hadithi ya Abi Huraira yomwe iyeyo adapatsidwa ntchito udindo ndi mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam kuti adziyang'anira chakudya chimene chinali cha zakati mu mwezi wa Ramadhani. Ndiye kunkabwera ashaitani, kumabwera jini mu maonekedwe andani a munthu. Ndiye jini limeneli kapena kuti shaitani ameneyu amakaba chakudya chija, ndipo akagwidwa ndi Abu Huraira chimene amayankhula ndi cha ine ndinosauka ndikuba chakudya chinchoyere ndikathandizire chani usrati, ndikathandizire banja langa. Basi so tiona kuti chifukwa cha kusakhutitsidwa kwa mkazi, amuna lero lino akuyenda njira za haramu pofuna kuti atani akupatseni zimene akazi mukufuna. Koma mukanakhala kuti mmakhutitsidwa ndi zochepa zimene amuna anu akuchita, ndikukhulupirira kuti salary imene amalandira iliyokwanira. Ndiye tikukamba kuti kulemera ndi mumtima ndipo kusaukanso ndi mumtima. Abul Hasan Gunan adayankhula kuti al-hurru abidun ma tami', munthu amene ali pa ufulu amakhalabe kapolo ngati samakhutitsidwa ndizo mwali nazo. Al-hurru, munthu amene ali pa ufulu amakhalabe abidun kapolo ma tami' ngati sakukhutitsidwa ndi zimene ali nazo. Wal abid, ndipo kapolo amakhala hurrun mfulu ma qani' ngati akutani akukhutitsidwa. Kusenza kuti onse akazi amene sakukhutitsidwa amene ndi akapolo azilakolako zawo, akazi amene sakukhutitsidwa amene ndi akapolo azilakolako zawo, ndipo sadzakhutitsidwa mpaka nazamwalira. Chilichonse chimene mwamuna wanga achitire sangayamikebe, chifukwa ali mugula akazi okalowa kuti ku jahannam. Ati ndithupira ngali nde basi ningodya mtanda umodzi. Zosala ni mwezi wa Ramadhani wokha basi, zoti Monday ndi Thursday kuli kusala, zoti pa 13, 14, 15 mwezi uliwonse wa hijri kuli kusala, zimezo Satan
amamva kuwawa akuti ine ningakwanitse ine kusala inuwe kutani inuwe simungakwanitse kutani. Anakwanitsapo akazi abwino kwambiri kuposa inuwe. Saad ibn Abi Waqqas adayankhula kwa mwana wake Umar yakuti ya bunayya, eyo mwana wanga iwe, idha talabta alghina, ngati ukusakasaka kulemera, ngati ukusinkha chuma, fatlubuhu bilqanaa, uchipeze chumacho kapena uchisake kudzera mukukhutitsidwa kumene umama amamuza nako mwana wake wamkazi uja. Nayeso Saad ibn Abi Waqqas yemwe ndi sahabi wotsatira wa mtumiki sallallahu alayhi wasallam, akumpatsa malangizo mwana wake kuti mwana wanga iwe ngati ukufuna chuma uchipeze chumacho kudzera mukukhutitsidwa. Fa innahu man lam yakun lahu qanaa lam yughnihi malun, chifukwa uyo amene alibe kukhutitsidwa ameneyo basa alibe chuma. Amene alibe kukhutitsidwa, munthu amene alibe chuma ndi osalemera olali ndi zambiri, famudzampezaba akungoonjezera kumangoonjezera kusonyeza kuti sakukhutitsidwa ndi zimene Allah watanga wampatsa. Chimenecho ndi chisonyezo choti Allah subhanahu wa ta'ala wammana munthu amene kutani kukhutitsidwa, mpaka nazimapezeka akuyenda benjira za haramu koma kumachiona kuti chimunthu chincholemera koma chikupha anthu ena pofuna kulemerabe. Kumachiona kuti chimunthu chincholemera koma chikupita kwa sing'anga kukafunafuna chani, kukafunafuna nyanga, kukatenga nyanga kufuna kuta kulemera. Mesa muli ndi chuma kale ino, koma akupha abale yake, akupha ana ake chifukwa chofuna chani, chuma. Ndiye munthu amene lam yakun lahu qana'atun lam yughnihi malun, yemwe sana peze kukhutitsidwa, munthu ameneyo sichingamulemeretse chuma olomutampatsa za dziko lonse lapansi, wallahi sangatani sangalemere sangakhutitsidwebe. Munthu ameneyo ndi mphawi. Ndipo tikaona mu malangizo ake Abdul Wahid ibn Zaid akuyankhula kuti ar-ridha babullahi al-a'zam, kukondwera pokhala wokhutitsidwa ndi zimene uli nazo, babullahi al-a'zam, ndi khomo lalikulu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa jannatu dunya, ndipo imeneyo ndi janna pano pa dziko lapansi. Yemwe ali wokhutitsidwa amasangalala akakhala kuti ali ndi zochepa. Munthu ameneyo adziwe kuti wapatsidwa chinthu chachikulu kwambiri ndi Allah subhanahu wa ta'ala, komanso iyeyo akukhala pa janna ngakhala ali pa dziko lapansi pa. Chifukwa alibe nkhawa ina iliyonse imene angamakhale nayo. Komanso wa mustarahul abidin, ndi mpumulo wa opembedza Allah. Amene ali ompembedza Allah amapezera mpumulo pakukhutitsidwa kumene iwo ali nako, chifukwa Allah ngati tsiku limeneyo sana wapatse, salimbana ndi wina aliyense, amangoyamika, sayendanso njira za haramu, amangothokoza kuti Allah izi basi lero sanafune kuti ndidye ndilitha tsiku losatani osadi zooneka basi. Amuna anga simunabwere ndi kanthu musadandaule zimene zitatiye tingogonani apo, mundifuna kapena tizingogona basi ndatopa basi tentigoneni inshallah. Allah mawa zatani azakupezesaniso ni njira zina za halali, muzapeza chakudi tizadi. Ana anga musadandaule, bambo anu lero ayesetsa kumasana bwere ndi kanthu tentingomwani madzi apo. Tikabwera mu nkhani ya Thabit ibn Qais, limodzi ni mkazi wake mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, chimene chidachitika nchonena kuti adalandira alendo. Ndiye atalandira alendo anapita nyumba zake zonse 9 kukaona kuti kodi ni nyumba iti yomwe kuli chakudya. Anapeza kuti nyumba zonse 9 kulibe chakudya madzulotwe. Ndipo tikukamba kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam pamodzi ndi akazi yake amene analipo 9 amatha kugona ndi njala, amatha kugona ndi chani, ndi njala.
ndiye anakayang'ana nyumba zake zonse 9 osakapezako kumeneko chani chakudya china chilichonse. Ndi anabwera ku mzikiti ndikuwafunsa maswahaba ake radiyallahu anhu kuti ndi ndani yemwe angamutenge mulendo wangayo kuti akamusamalire musiku. Maswahaba anakokerana, ndipo Thabit ibn Qais ndi amene adapezeka zonena kuti watani wawina. Allah subhanahu wa ta'ala anamusankha Thabit ibn Qais kuti akasamalire mulendo wa mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam mu usiku umene. Ndiye Thabit ibn Qais anapita ku nyumba kwake ndikukafunsa mkazi wake, amavomereza zimene zasakudziwanso kuti ku nyumba kwake kuli chani. Anakafika ku nyumba kwake ndikazoti ine ndavomereza kuti ndimutenga mulendo wa mtumiki kuti ndimusunge mu usiku uno, timpatse malo ogona komanso timpatse chakudya. Muli ndi chakudya? Mkazi wake anayankha kuti chakudya chimene chatsala pano ndi cha anawa. Chakudya chimene chatsala pano ndi cha ndani? Ndi cha ana. Mulinu mungata? Ndiye mkazi yemwe ali wokhulupirira chimene anachita ndi chani? Anakonza chakudya chija ndikumukonzera mulendoyo, ndipo pamoto anangoyikapo madzi. Ana aja abwera kochokera kosewerako, abwera kumadikirira chakudya, amama kutani akuphika. Basi mayi uja anakhala pamphikapo ndikumangoseweretsa ngati akuphika mpaka ana tulo linatani linawapeza. Anawatengana ndikukagoneka kuti kuchipinda. Ndipo atamaliza pamenepo anangotenga mbale yovindikira limodzi mkati momulibemo kalikonse, anakangoyikhazika pamene iyeyo ndi mwamuna ake anakakhala. Mbale yopanda kalikonse ndikuyitenga ndikukayika pamene iyeyo ndi mwamuna ake anakakhala. Ndipo anatenga mbale ya chakudya cha ndikukamusira mulendo. Thabit anauza alendo aja akakhale pamene pazidi. Mulendo uja amadya ndi amaona ngati kuti nawonso amayi ndi amuna akutani akudya. Basi iyo ndikumacheza pamene paja pakana mulendo anamaliza kudya chakudya chija mpaka anakamuyika malo amene anakagonawo. Thabit pamodzi ndi mkazi wake sanadye, ana akenso sanatani sanadye. Lero lino asilamu angapange zimenezi amene amachita kunena kuti alendo amene wasayerekeze kubwera lero kuno, alendo kumabisira ndiwo zabwino. Sindikunena kuti akabwera alendo ndiye kuti muvutike ngati mulibe zakudya zabwino, koma ichi ndi chisonyezo choti maswahaba amagona ndi njala pa chifukwa cha anthu ena. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Iwo amapanga prioritize umoyo wa anthu ena. Maansari amapanga prioritize umoyo wa anthu ena, ngakhale iwo anali akuchifuna chinthucho amapezeka zoti akuchipereka kwa anthu ena. So muona kuti silamu akakhala wokhutitsidwa mu mtima, silamu akakhala wokhutitsidwa mu mtima samavutika ndi zinthu zapadunia. Mkazi nayenso makamaka mkazi akakhala kuti ndi wokhutitsidwa, wallahi banja lake limayenda bwino, chifukwa samapanga kompea zimene mwamuna ake akumuchitira ndi zimene amuna ena akuachitira anzawo. Samapanga zimenezo. Pali hadithi ya Aisha radhiyallahu anha ndiye itali kwambiri. Akazi 11 anakhala pansi ndi akuti amanyaditsana. Ina amuna anga manipangira zakuti, wina aso ina amuna anga manipangira zakuti. Mayi wina zimene anangoyankhula ndi zinthu za simple, koma ananyadira zimene mwamuna ake amata ndolo tu basi, ndolo. Kuti Abu Zar kutulangali ladzaza ndi ndolo amangondibweretsera ndolo basi, ndipo palibe mwamuna wabwino kuposa Abu Zar. Ndolotu kaya magula 100 kwacha, kaya ndi zama China zomwezi za 500 ezi, koma mkazi kutani kuyamika kuti ineyo Abu Zar amanditani amandichitira ubwino, ndipo palibenso mwamuna amene ine ndingamwerekeze ndi Abu Zar chifukwa cha ndolo zapakhutu tu basi, ndolo zapakhutu. Pamene inuyo amuna anu ndolo mwina amakugulirani, amuna anu amakugulirani zovala zosiyana-siyana, amuna anu akuyesetsa kukupatsani chakudya, amuna anu akuyesetsa kuaveka ana anu, amuna anu ayesetsa kukhazikani malo abwino, komabe simuthokoza. Ndiye kuti inuyo mukhale mugula akazi okalowa ku janna, choyambirira muthokoze mwamuna wanu pa zochepa zimene amakutanini amakuchitirani.
mumuthokoze mwamuna wanu pazochepa zimene iye amakhala akukuchitirani. Ngakhale zinthuzo zili zosonyeza kuti kwa inuyo mwina sizikukusangalatsani, inu yankhulani mawu kuti amuna anga iyi wallahi chinthu ichi ndachikonda kwambiri. Chifukwa chani? Zimenezo zimpangitsa mwamuna uja kusangalala, mkunyadiranso ma effort yake. Muzaone mwamuna amene olo kuntchito atukwanidwe sadandaula. Koma ngati inu simukukhutitsidwa ndi zimene mwamuna anu akukuchitirani, mkwiyo wa mwamuna wanu makatheranso pa anthu ena. Mkwiyo wa mwamuna wanu makatheranso pa anthu, kuntchito akapita mangolalata. Chimankhala chimunthu cholusa basi, chosafikirika. Kuswali chikuswali koma ndi chimunthu chimene chili chakuba. Chimamuna chikuswali koma ndi chimunthu chimene chikupanga za nyanga za ufiti. Why? Akazi aku nyumba sakutani? Sakukhutitsidwa. So الرضا باب الله الأعظم وجنة الدنيا ومستراح العابدين. Kusangalala ndizo chepa zimene munthu apatsidwa ndi khomo lalikulu kwambiri limene Allah amakhala kuti wamutsegulira kapolo wake, komanso kapolo amene amakhala ali ngati kujanna ngakhale ali pa dziko lapansi pano. Fa kujanna kulibe kudandaula. Ndiye munthu amene akukhutitsidwa ndizo chepa pa dunia pano, it means akukhala umwe wakuti wakujanna. Komanso ndi chinthu chimene chimakhala kuti chikumutonthoza munthu otani wokhulupirira, chifukwa pa nthawi imene yeye wapatsidwa zambiri amakhalabe othokoza. Pa nthawi imene Allah subhanahu wa ta'ala faqadara alayhi rizqahu, wamufinyira mariziki yake, basi munthu amene samayankhula kunena kuti ahanan Allah wandiyiwala, koma amatani amakhalabe othokoza, amakhalabe oyamika. Ndiye simudzampeza mkazi amene yakumpatsa tough time mwamuna wake. Ndikhulupirira kuti banja limene likutha zaka 20 or 40 or 50 ndi banja loti mwamuna akhoza kumakhalaso mwaja mopanda nkhawa. Mangati maanja mu nthawi ino yasakulimba miyezi 6 miyezi 5 miyezi 4 chaka atha kani yake akazi kusakhutitsidwa. Chinthu choyamba ndi chimenecho. Ndiye umama pomulangiza mwana wake amafuna kuti mwana wakeyo akalisamalire banja lakelo likalimbe ngati mmene iyeyu umama banja lake ndi bambo ake amwanayo lidalimbira. Fa umama sangamulangize mwana wake chimene sankachita. Azigogo athu mbuyo amafika anu mpaka naose makwinya eti kuwapeza agogo amuna ndi agogo akazi. Kodi mukuona ngati agogo amunawo anali abwino nthawi zonse kwa agogo akazi? Koma agogo akaziwo anali munthu wopirira, anali munthu amene anavomereza kunena kuti munthu amalakwitsa, anali munthu amene amavomereza kunena kuti si nthawi zonse zimene timakhala muchani munyengo zimene zili zabwino. Amapirira mpaka na masiku nkumatani nkumata. Mwana wa wamkazi ngati ali naye akamakakwatiwa amampasanso malangizo omwe, ukapirire mwana wanga kuti kubanja. Koma masiku ano zimenezo sizikumachiti. Mamuna akakagogo osaka munyengerera, iwe siwapita ku skulu, iwe khoza kakhala paweka, khoza kayima paweka. Kazi sangakhale oyima paweka, Allah ndi osalakwitsa. Mkazi tibwerenze mawu amenewo, sangakhale oyima paweka. Zivute zisavute mkazi amene amafuna be mamuna basi. Nayenso mamuna sangakhale oyima paweka, zivute zisavute amafuna be mkazi. Ngakhale mamuna amene banja lake lina atha kungokhala amapezeka zoti akupita be kuti kumakakoka mahule. Chifukwa chani? Sangakhale mamuna opanda kuta kumfuna mkazi. Chimodzimodzinso mkazi sangakhale osafuna ndani mamuna. Ngakhale azungana kunamizani kuti muzikhala independent women, palibe independent woman pa dziko lapansi. Ma independent women omwe akulira ndikumabwera pa social media akulira akuti ine ndinatsatira zolakwika pano naononga banja langa ndekha chifukwa cha kusamvera cha malangizo. So malangizo azigogo athu tiyeni tabwenzeretse, so tsalira amene aja ndi malangizo abwino kwambiri. Mkazi akhale otani wokhutitsidwa zimene mwamuna akumuchitira. Ngati mwamuna sakubweretsa zimene mkazi yakuzifuna, kazi yobe apirire, chifukwa si nthawi zonse imene inu mayi munga makhale ndi zimene mtima wanu umatani umafuna. Dziko lapansi linoli limayendetsedwa ndi ndani? Ndi Allah, osati ifeyo. Dziko lapansi lina amene amaliyendetsa ndi ndani? Ndi Allah, ndipo ife timalikhala mmene Allah yakufunira. Koma ngati mukufuna kuti mukakhale mmene mukufunira, pirirani ndipo mukalowe kujanna. Kujannako wa fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladhu al-a'yun, kuli zimene mzimu udzakhumbe, china chilichonse chimene munthu adzafuna mukachipeza kuti kujanna. Sasa kujanna kuzika chitika malingana ndi mmene mukufunira. Koma pa dunia pano palibe kuti tikhala mmene ife tikufunira, zosatheka. Even pa banja apo ahasiba an-nas
Allah akutifunsa kodi akuyesa anthu anyutraku kuti angosiyidwa anyakulu amanna pamene anena kuti takhulupirira wa hum la yuftanun ndiye sapatsidwa mayesero akuganiza choncho anthu kuti ine basi ndinokhulupirira basi ndeti muzikangokhala kubanja ako mangodya masoseji deile nkhuku deile mpunga deile tsiku lina muzadya deya kumene muvomereze kuti tsiku lina muzangodya chani muzangodya mbatata ndikugona nayo basi kumwa mbatata zomesa umakhawa khuta kugona nayo sadya sima paja malaya mati ngati sanadye sima ne kuti agona nayo ndiye muzangodya mbatata ndikumwera madzi ndikukatani ndikagona mkumwiya mikaso Allah osati kumadya mbatata zomukukwiya kumadya mbatata zomukusekerera amene ndio khulupirira usipowawa muzadya inuyo ndiye umoyo wa dunia pa tsiku lina muzangodya masamba okha ongobwatitsa opanda mchere opanda tomato chifa mchere kulibe tomato kulibe wadula amuna anu akanika kuta kugula ndiye inu muzapangire strike ine kukhomo kwa bambo anga sinadyepo ine zimenezi koma ndiye ndikuona malodza ine muzapanga zimenezi hayi zindikirani kuti banja kuti inuyo mulimange bwino mukhale okhutira kwa mamuna izitu tikukamba zili pa topic ya ashiriki at-ta'a shiriki mukutani mukutsatira apa mamuna watuza zonena kuti tilibe ndalama lero tigona nayo inu mumutsatira beti etu mumutsatira chifukwa kumuvomera chifukwa kuti mamuna wanena kuti palibe chakudya lero pa nyumba pano simunamutsatire mu zinthu za haramu mamutsatira mukupirira mamutsatira mu as-sabr wallahu ma'a sabirin ndipo Allah ali ndi awo amene amatani amakhala opirira so inu mukumutsatira mamuna wanu mukupirira kukhala anthu opirira chifukwa Allah subhanahu wa ta'ala akukamba sifa musifati za anthu okhulupirira kunena kuti chani watawasau bis-sabri anthu amene akhulupirira amalangizana amakokerana amalimbikitsana mukupirira ndiye ngati amuna anu sakukukokerani kukupirira mamuna amene si wabwino ndiye tsiku limene akazabwera akazanga lero zandivuta tigona nayo lero pamenepo ndiye musazaonese tsinya inu zaonetseni chimwemwe zauzeni ana kuti ana lero libasitu bambo anu sanabwere ndikalikonse kuti ndifuna kuti muzadye pa nyumba pano koma pano muli pa nyumba pa bambo sanabwere ndikalikonse tiye titanini tipirire chifukwa chimecho ndeni chisilamu zakeni basi mudzafotokozere nkhani za maswahaba kuti azalimbeso mtima kuti osoyamba yayi kugona ninja koma usati kafuseni bambo ano iwo anduza zoti sitidya ndiye zanu izo mukafuse noka cholinga ana awaukire abambo wete kazokhulupirira asapange zimenezo mmene tinanenera kuti tizikhala tsiku lilonse tikukamba chimodzi muzimene umama adatani adafotokoza zicha ndiye lero timakamba zonena kuti mkazi adzikhala naye mwamuna mokhutitsidwa as-suhbatu bil qanaa kukhala naye mwamuna moonetsa kukhutitsidwa ndiye pamenepa ndi pamene pathera gawo limeneli pochitira ndemanga muzimene Allah subhanahu wa ta'ala wa rasulihi wa ashabihi wattabi'ina wa man tabi'ahum adafotokozanso tisaone ngati kuti izizi ndiye kuti ndi zinthu zachilendo si zinthu zachilendo kukhala munthu wokhutitsidwa pamene uli pa banja limene lamangidwa pa chifukwa cha takwa osati pa chifukwa cha za dziko lapansi ndiye inshallah wiki yamawa ino tidzakhala tikuyang'ana chinthu chachiwiri kukhala naye mwamunayo mwaubwino komanso momvera ndi kutsatira pamene tidzatambasule kumvera ndi kutsatira zimene sitikuyeneka kumvera ndi kuzitsatira ndi zomwe tikuyeneka kuzimvera ndi kuzitsatira inshallah